To aphrangsi media abitung aphan seme aphrangsi kardom ta pajirlo, kardom. Si pini nanglitum aphan, pini Sunday, Deobar arni pusitame, nanglitum aphan pipolo nangchopha pulo tangte isi neli kedamtang an pusitame neli party alongsi dodunlo, party along pusitame laso party abangke Congress, lasi West Karbi Anglong District a-Mahila a-President lo neli ke, lasi neli asap-o laso party along kedodun pen pusitame neli sorsa athai ke ave, party aphan aphan ke, Congress a-party aphan neli kadodun abangke, neli isi pudam nang la leaders atum aphan pusitame ba nelitum chinghon President Sim Teron sir atum aphan pusitame neli thangnat ta neli kipu damji athai ta ave, lapen alangli neli akesung mate meeting dari kedam pusitame alanglitum nelitum aphan a-direction lote pen nelitum keklem kedam pen pusitame alanglitum nangcherapdun ta neli choro-ikpiklo alanglitum aphan, angton dak alangtum district president pen akedang lok alangli colleagues, vice president mate secretary, colleague secretary do-an, Prince Budi atum aphan do-an pusitame alangphan neli choro-ikpik, suri suri alanglitum aphan respect pen neli ako puthot akardom sa neli pilo. Sitame neli laso along pi apotsi neli dodundelo ma pu laso membership pen neli, primary membership pen neli chiri-angpo pu abangke lahelo, neli athema hem pen akasiksak ason do-ikkoklo, athema osomar pusitame neli thebomlo, lapen abangke kaporhi pusitame, non abangke pudam nang pulo tangte officer rank nangle kaikailo, lasi laso akhoros kachelong un-e pen lasi neli pini abangke neli laso ning ke-oi pen puta kali, lasi neli laso arpu pen lapen abangke party pen pusitame neli resignation kachipi nangkok, chipi nangkoklo. Doma. Neli thangnat ta kachesik pu ke avelang, mane mate ningje pu ke neli chipu avelang.